Assalamu alaikum. اليوم جبت لكم un programme de bourse pour les études au Canada à 100% financé par le gouvernement du Canada. كيفاش هاد القضية هادي ça concerne واحد العدد ديال الناس spécifique اللي تتصيفطهم تجيبهم كندا يقراو عندها pour une durée maximale ديال 4 ans هاد الناس في كندا و تيبينيفيسيو من لا بورس كومبليت و دوطخ افونتاج اللي قليل فين تلقاهم باغ اكزومبل كي تشوفوا هنايا البيي دافيون لا لوكاسيون دانستالاسيون لا لوكاسيون مونسيويل سيبوزون بغيتي تمشي لسيمينار في منطقه اخرى انت تقرا في هذه المنطقه تمشي لمنطقه اخرى يعطيوك لي زانديمنيتي دو فواياج دونك فريمون تري انتريسون او هاد البروغرام قليل فريمون اللي يعرفوا من المغرب. هاد البروغرام كونسيرن دول قليله هي 37 دوله في العالم وكندا عاطيه لوتوريزاسيون في شمال افريقيا غير المغرب وموريتانيا. للاسف الجزائر وتونس ما كاينينش وكاينه مصر. كونسيرنون المغرب وشاك بيي تيديفيني لي بيزوان ديالو و تيدخل فورماسيون دونك كل دوله تتحدد اشنا هي المهن اللي محتاجه دي فورماسيون انترناسيونال. العام لا فورماسيون اكطويل اللي تيقراو فيها الناس دابا المغرب ما لحقش الكوطا و le gouvernement du Canada ولا l'institution a demandé une prolongation d'une année وهذوك الناس اللي ما كانوش عندهم الكوطا قالوا لهم راه عندكم الحق تزيدوا دي كونديدا اخرين من البلاد. هاد السيليكسيون دابا نشوفوا كيفاش تدوز دابا. Le programme permet à des personnes qui occupent un poste clé au sein d'institutions admissibles à venir au Canada pour suivre une formation technique professionnelle ou universitaire d'une durée de 1 à 4 ans. Depuis son lancement en 1987, le programme a permis d'offrir plus de 2500 bourses. La valeur moyenne annuelle d'une bourse est de 35 000 $ canadiens. Voici maintenant ce qu'il faut faire quand on veut déposer une candidature au programme canadien de bourse de la francophonie. Tout d'abord, pour être admissible, il faut obligatoirement que votre pays fasse partie des 37 pays bénéficiaires, que le champ de formation de niveau technique professionnel ou universitaire de 2e et 3e cycle fasse partie des priorités de formation définies par votre pays, que l'institution qui vous emploie s'engage à vous réintégrer à votre retour, que vous occupiez un poste clé, sauf pour les candidatures féminines, à la condition que votre institution s'engage à vous réintégrer au retour à un poste clé. Vous devez bien sûr satisfaire à toutes ces conditions d'admissibilité. Ensuite, si vous désirez postuler, voici les étapes à suivre. Tout d'abord, il est important de savoir que le processus complet entre le moment où la campagne est lancée et celui de l'arrivée du boursier. Pour commencer, la campagne est lancée dans votre pays par le Comité de sélection nationale, CCL, Comité de concertation locale, aux alentours des mois d'août ou septembre. Pour connaître la date de lancement, veuillez consulter le site Internet du programme ou suivre les annonces qui paraissent dans votre pays. Ensuite, votre institution doit se porter candidate à l'obtention d'une bourse et doit vous désigner comme candidate-candidat. Pour ce faire, elle doit compléter des documents. Une fois que votre institution vous a désigné comme candidate-candidat à la bourse, vous devez compléter votre dossier de candidature individuelle. À la date limite de dépôt des candidatures, vous devrez suivre les procédures qui seront indiquées dans le guide de la campagne et au point de contact de votre comité de sélection nationale, CCL, dans votre pays. Le CCL analyse ensuite les candidatures reçues, effectue sa présélection sur la base des critères d'évaluation et du quota de bourse du pays. Les candidatures sont enfin transmises au PCBF au Canada selon les dates indiquées sur le site Internet. Sur la base des candidatures recommandées par le CCL, le PCBF effectue la sélection finale des candidatures et les résultats sont communiqués au CCL. Les candidats sélectionnés doivent transmettre les documents complémentaires selon les directives reçues. Le PCBF vous accompagne dans le processus des demandes d'admission dans les établissements au Canada.
Dès l'obtention et l'acceptation d'une offre d'admission pour les candidats, la boursière, le boursier finalise ses démarches pour l'obtention de son visa pour le Canada et le PCBF procède à la préparation de la logistique d'arrivée de la boursière du boursier au Canada. Enfin, l'arrivée au Canada de la boursière du boursier est planifiée pour la mi-août. كي شفنا في لا فيديو il y a des conditions quand même pour l'acceptation parce que زعما هاد لا بورس هادي اللي très intéressante وقليل اللي عارفها كي قلنا راه لو كوطا في لا سيسيون اللي فات المغرب ما وصلهاش كاع حيت الناس بوتيتر ما دفعوش بزاف حيت لانفورماسيون نو سيركول با تري بيان. Bref, l'essentiel انه لا كونفونسيون اللي داير المغرب مع هاد لانستيتيوسيون في هاد لي ميتي هادو في الماناجمنت ressources humaines, gestion de projet et de logistique, transport et marketing, sciences de l'éducation, enseignement, sciences de la santé, boursière في les sciences pures et appliquées, في l'agriculture, l'eau, l'environnement, sciences et génie, ainsi de suite. هاد لا بورس هادي الاخوه كتخول الواحد يعني فورماسيون انترناسيونال غراتويت زعما avec tous les avantages في القرايه في كندا gratuitement و perspective ديال ديفلوبمون دو كارير ديال الواحد في لو فيتور ان شاء الله اللي كبيره. انا حطيناها دابا حيت لا فورماسيون اللي توجور اون كور غتسالي في سبتمبر. غنخلي لكم لو لين ديال لو سيت ديالهم. حنا عارفين بانه لي دوكيومون ادمينستراتيف شويه في المغرب سيرتو بالناس اللي خدامين في ليطا كتعطل شويه لا بريباراسيون ديال لي دوكيومون مع السلم الاداري ولا اللي تيسميو لي شيل ادمينستراتيف ولا سيركوي ادمينستراتيف كيتعطلوا لي دوكيومون شي شويه سكيفي الواحد يلاه يبريباري حيت زعما لانكونفينيون ديال هاد لي بورس هادو واخا تقبل ولكن الا ما وصلتيش في الوقت يعني جيتي في الوقت لكندا لا بورس ديالك تانيلا وما تروبورطاش دونك الواحد الى بوستيلا وعيطوا ليه خصو يكون اطون وباش يكون اطون خص لي دوكيومون يكونوا بريت ولا ادمينستراسيون ديالك تبروبوزيك بوتيتر باغ اكزومبل هادشي غادي يعرفوه الناس لي زونسينيون والناس ديال ليديكاسيون ناسيونال انه لا دوموند تتدار في النيابه ولا الاكاديميه وتتبع ان سيركوي بوتيتر تيلحق حتى الوزاره والناس عارفينو قلال الناس بينيفيسيو منه مالوغوزمون ما تيعطيوش لافورماسيون الناس اللي معاهم باش تاهما يستافدوا. انا تنعطيكم هاد لافورماسيون نبارطاجيها معكم ونبارطاجي معكم اي جديد ان شاء الله. دونك الاخوه البروغرام راه هو هذا سميتو بروغرام كنديان دو بورس دو لا فرانكوفوني كتقرا جينيرالمون في كيبيك ولا في اوتاوا في هذوك لي زونيفرسيتي فرانكوفون. سينو بالنسبه لي فريمون لي ديتاي الاخرين كومون كومونيكي حيت سا ديبون دو شاك ميتيي و سا ديبون على شاك ميتيي شنو تيكزيجي دونك كل واحد غادي يسول اليارشي ديالو الاداره ديالو هي تعطيه معلومات. البروغرام الاخوه دونك هو هذا ولي بيي كونسيرني هما كي تشوفوا هنايا كامبودج كاب فير الكونغو برازافيل جيبوتي الموريس لاوس ليبون مدغشقر الماروك لا موريتاني نيجر ساو تومي اي برانسيب سيشيل اي فانوتو. دونك الاخوه هادشي الفيديو ديالنا تيسالي هنايا ما تبخلوش علينا بلي لايك ديالكم اللي عنده شي سؤال يحطوه في لي كومونتير. لي لايك ديالكم ça veut dire que le programme راه عجبكم و vous êtes intéressé pour d'autres informations اللي نحطها لكم في لي فيديو prochains ان شاء الله.